ni tin chongai thatu te chipai kan bu ka chi u kan thu puya tan chuan Hmangaihna Ropui ber ti ani ang pathian thui lo ngai thlang u Johanna bung som panga chang som pathum mishingin achian aya anuna pai aliama Hmangaihna na chazok tu man an nei lo Europe khothlang lam zale na turata na beina khovel chanchina tuipui chunga indo na lian ber ti hiala an soichin sipai noi khat singa le sang ruk chuang zat tena zale na suara an beina kha kan la sharing ome khami hun sha ring na atan le mi puite ta na nun hlan tu sipai te chibai buk na choi moina atan te an manchin di dei voi som sari le panga na chukum sang hi som pakwa khan lom alo ni to a kumsang kha chukwa sumri pali junior ka president Roosevelt te tong china radio han pon chwa chu hetyang hi ani ne tu ni chak wang ri ta beyan ni lo in hoi chhia na ti top tur beyan ni kan zawaya zealand na atan ni an be ni swaldo tu le thim hnoya thu ten zalen an hove theina tura ta na ma nilam in phat zo ovek na atanga din hun har sa le mang an thlak taka in barlu hi I swaziania athin lung ang kan lo tongpui ve theina kong puani ome machine in achian aya anuna payaliama Hmangaihna cha sok tu manan nei lo he thum nge po hi iswan ama zui tu ta hne na Hmangaihna in Hmangai ton na chungchang a zirtir laya athuken poimo berde zinga miania he Hmangaihna man tam zia le thu zia hisha in lo man thiam ve se ti adoni Hmangaihna mi tu inemo midang tu te emotana maniram in ngai to changlova nun an hlan theina Hmangaihna ngei chu lal iswan ma nilam in phat ve kamidang te Hmangai tura min zirtir hian in Hmangai ton na min shwai lu atumani chung kwa upalam te ngai sak le Hmangaihna kan lantira antana hun kan pek te po hi ma ni lamin phatna Hmangaihna lantirna ani ve thei bukang kan unaw ten an zirna aniemo sarkar an man liama hun harsa le shiaman tor lai te an mamo dik tak shiat na te ne na lo pui mom te po hi alo ni le thei zelanga kan ti mak mok ani bok naw pangdam lo te kya nga mo a hun tam zok man pui tura kan ko pui te la ka changa in lak shan te po hi allo alla hu ringa mani lam shiom pui salova midang te chunga Hmangaihna dik kan lantir hian Hmangaihna Ropui ber pathian ne na ta Hmangaihna dik kan lo lantir thei reng ani ngai thwa zuye tan vena hian Hmangaihna Ropui ber chu engtin nge ilantir ve theiang le engwangin nge Hmangai tu ni hi ilo har san ve thin ilo tung trayang pathian du om ni tin mai hian ma ni lam in hlan zo vet na atang nge ya midang te Hmangaya Hmangaihna dik le Ropui ber chu lantir ve thei turin min khonga yang che amen